swai mangkre risi nungairam loi khalubada amuksu nungaitre khangdaba nate risi ki mawong matau nungside haina de haina chinda hairabasu thamoi mana yaningdabagira risi na phara chaga tawrabasu atopa nupada sauningba phawbagum hainadaba phawbagum nadi tawdriba phana sauning le hairasu risi na nongmagi tharakliba message ti lainana ignore tawbasu ngamngamde lakna raklibadu handuna khatningbasu phawi message da isau langningba phawi laina mathanta solai sauri ba kaiduru maise aina kailandana saubirinu khangde makokse arai khai chaklamnani aduga hekta mathong maram khangdagai serious ta silaga mana dum sauramne khai beya ba khairamlaga tumningamani eidi magi hasmolane chaba tumnamane ari ba haina thina chainglese sidani machindu paithokpaga tumthokpaga mathanta loijare ahingduda hek tumthabaga tarang malangi sangsara mada punchi wari amagidama lagle karamba sangsarno khangdaba mafamduda heikol leikolgi achikpa mafamduda laktuna yubras wakalamada family ukhong amada ngaduna ningsinglai ingaw ngawjabi magi leichiklena haikhiba wahai singdu haukhiba tha kharada nungsikibani adugumba mataududa icham chamjabi matau akiba amata leita nokhiba mino haikhiba wahai kaya nungsi hanbasu adugumba leichiklengi mataudunani yubras machinda tapna solai nang amakai khigadra haibagi akibaduna henkre relgi akan machatna wikaina chatpagi chairakudagi chaina singdo nangidamak khangani yubrasna leiche nangbu yamna nungshirure yubras arapada mahensanagi khonjal tarakpaduda yubras karino khana yenglai mahensana phingna chelaktuna mayambungda harauna hairei yubras leichiklen mit pangthoraklai gyalaklai yubras phingna haugalai ingangang sinba ichochot lamba mamit anidu maithonggi minoktuga punsinnakrai yubras harauduna mafam adu thuna thadoktuna chatkre gyan laklai haidunasu leichiklen masa yamna sole hanagum taude kuchu kumen sengdri bratana kanamata sanghandana kari asoiba tawrakadagi haina kupna yenglammi lei maningthau aninasu asoiba yahonbiganu haina bratada haizaribani bratana isu leisik pharanida hugi mayak chamlaklai mapung phana koktribagi nasado aduk sonbani potharo isu kari chaninge leichiklen chaningde haiduna makok hairei bratana nama inungse yamna wazarabani kuina naba yade isu sini phabo oiro ipu chalage ko leichiklen yam tapna khumlai hoi ipu nasu thuna phazarage badra leichiki makokta nungsina ahum laknan thabiramlaga mafam adudagi thoklakle mapanda yubras lerambadu hairei isu thoiba nangdi sida kaidoba lakliba ipu magya lakle haibadu lakpane ai leichiklenga unage ipu gyan lakle adobo magi manakta nakshinnaba yakhiro pharaga unasi konungda chase mangtharo batragi ngahan makhaiga manadaba wangangduda yubras ingak ngaksanai ipu manakta sangba yade haibadi karigi ai maga unaninge ipu batra khon kalap hairei yubras ipugi wata lamhen gano mangtharo tanjaduda inunglei masu tholaktuna yubras ta thogalon udli ahanbada aduga hairei yubras leibaki phananaba amadi yubras ki afaba oinanaba ichanupibu lapna leihanbiro yariba makai sakphawbu unadanaba yubras na ichabu lapna thambiro mahensana mayambum yubras ta khangyengengi nungsinai haiba wafamsi khangle haiba badra amadi mama inungi wafamduda mayek sengna takli aduga manungda hena lugo wafam amasu lotuna thamli haibasu khangi wafam aduna karino haibadi haidri bratanasu inungleimanasu inungleima kaplai ichabu awafam ta aduna ima ichagi punsi kaina khigatabagi saru hattabadu losilaga lapna leisakrake masina ima ichagi afaba
Yubraj, ichada pauriba nungsiba ado manghan bikro. Masi hai duna mama hai bula nilobi gano. Nungsiba pauriba ado manghan kro. Nungsi mari asina mama aina tadat lagi. Yubraj iching nana. Kaino ima, ipo, nasuda loli wofo masi karina. Badra mamai do khazik non tharaga tapna haidei. Leisik lena madi nangga nungsinay hai wofo masi load payaro. Ipu na khangna wangang dabani. Makhatana ipu bu wangang hangano. Nakhoy ani gi wari si lusindringai lab na leina bani. Ipu amadi inung nasiliba. Wa laurabadi leibag wa thok oigani. Yubraj kari khumgani mikup tuda marol thokidre pangal sumangle. Wa kaigadaba thaba Badrai ki isu nang na tauramgani haibadi ipu na thajadabani. Nang wakhal yamna yawmande isu thoiba. Yubraj khumlakhidre. Yubraj ipu gi nungsiba Yubraj. Nang wafam asi ipu na yade haiduna saugatpasu taugano. Nang na tauriba thabakse lurabani. Ipu nang budi sohaningdene nungsine isu anima. Adubo ipu na hairisini anam kanduna yade haiba mafamda hanjin chatnaba honarabadi nakhoy anida natana leibak pumba lan thoklagani thak niklagani masi made ipu na hairamge nangdi leibak kidamba matik mayai senong isak ama oina isor mana semlambane nangi wasa kaugano Yubraj. Nungsi bahai wasidagi lap na leigadaba misak ni nangdi realm asidadi nang nungsi ba thambayade ipu gi wasai nang na thoidaba tarabadi ipu hatpagi pa nang na pugadabani ipu leisik lenga unaba yaroi punsi gi lap na leinau haibadi ipu na hairoi yadaba mafamda hanjin changsinge khangano nakhoi ani na thangba horiba khongthang asidi Maijau manung da tagadaba lambini. Ipu gi wasai nang na indrabadi ipu nang gidamak lepangamoy. Adungai sakhiba wasa kaudaba pai. Yaroi. Madu yaroi ipu. Nasugi wasak sumhakani. Pumna maksu thengnagani. Mabusu aigi nakta lengdana lahenba asida yahanbiyo. Ai lechik punungsi. Ma ai kainaba yaroi ipu. Amuksu mapira chenduna haijarai. Ipu, ay maga amuk di unazage. Mana gyan laklaba matamda. Ay uraga, masoy din haraw gani. Ipu, nasuki wase. Amuk di tabi uba. Batra saurakli, kon kalap haidai. Yubraj, ipu saw gani. Ipu na nang bunong sibagi dama. Soy thangam dana na ba. Phana ba tauriba mayam sida nang yaw. Chalo, konungda, mang tharo. Mafam masida nang amuk hanna chatpa yaroi wa launa dringai sida tumin na lehobana nakhoi anigi amadi sagai leibak pumbagi afaba oigani nongpo khulena se sagai ani sikhak leibanate mahin sanana mayam bumbu thembada yaurai Yubraj chase Yubraj ka manungda masa isonson na hiplibi magi leichiklenda mamit pira chenduna labna yengjarai Nungsi man kreda haiba wahaisi hanjin magi thamoy da hairakle kapkanu haiba suyade lechiklen magi hakdakta Yubraj ta tariba pirang sidi atangba mani kumlabani nauri binpi masa asigi nungsi ba asina kappa karino khanglakdaba maring sel khaba Yubraj ki nunggumlaba thamoy ado mahi chelhanduna mitlu pirang oina chentha hale khonjel thokna haidrabasu yengna nungsina sonjai nungsi kreda konhamse nungsi yamna nungsi nangi nungsi basina aide hanjin kapne nungsi kini nangbu atum nungsi kani yelaiche batra nangang labada Yubraj hangkana khungba ngamde anam kaluba sunghamdre pukre konungda amuhanna manakta changduna naba pharo haiba wahaidu phau hairamda lakle konungda Masik mangal naina leiramba Yubraj ki maithongdo amang banonggong imak magsin kre nong maninidu hauzin kre
Nong manini du haujinkre unhinglabasu uba phangda chatninglabasu chatpa phangda Yuvrasti wana khangle ahingni phana thengle matamdu Yuvras tumthaba yadre wakhal chama chama khali wahang lising suhangi adubu pakhumdi amata phangde wahang lising dugi mayam bungna ahing tumdana lairibadu mahen sanana khangladuna changlai Yuvras ki manakta Yuvras kaidore mahen thengle pothana batawro Yuvras Yuvras nanau pafong makakta haisake karino wafom asi pabungna khanglaklabadi pumnamak awaba tarani lanchadraba apik pasaga yadubusu tumna mangba soiraroi leichik lengbu kauthoklusi Yuvras sauna chairi manaubu mahen kaino nang hairido Yuvras ipugi wa achumba oigani leibak se khudong thiwa nanglagani leibak nga kataba Yuvras na asumna leirabadi pumnamak manglagani wafom ase pabung ima anigi nakong yaudribagi tumina leibani lord bayaro Yuvras khangba ngamdaduna kaplei saugan khraba mana saugat pangamda mapita na hairei pumnamak aina thenglagani leichik lense aigi oikrabani ne mahen kaigino magi maramba oiradi kap kanu yadaba moisba adum kaplise masi pumnamak nungsibagi natra Yuvras ipuna haiba indaba masu oirabani aise ai fattaba thabak tawre haiba khangna mabu nungsidabadi ai ngamdre mahen tanjaduda ahoba makholama konungdagi hauna tarakle machin manaudu pakatna chenthokduna yenglubadadi leikol mamai ama maina tumna chaklamlei mahen sanana khudakta chatkre mafam maduda asiguma matangda thauna phana hegek chongtharoktuna mang tharamba Yuvras mikupsida thauna hankrabagum achakpa maidu yengduna leikre kari matawno haina awubana ngakna sonagani Yuvras ki matawdi mangduna tumina leblingai lanmi ama chelaktuna Yuvras ta tamlare Yuvras yum mai chakle mi asokpusu yaukre amukta kanmeo mayamgi khonjal sita dabre Yuvras Johan gilan mina mi kaya sopo nang hale Yuvras hantakti lan mi tu da muna yenglai singli da chen kraba ini mang bahauna de Yuvras ki thauna matik magun sakfam homkre laibak ta yekliba thangi mayek tu mangal faurakle mayek senglakle mamitsu igum ngangsilai adugumba sakpam du ubada lan mi du kiduna maning hali Yuvras makut khutum tasinduna khudakta mafam adu thadokre kanamta buthirakte Johan bu koi thirai ningthau loktor banda tariba achauba nungjaw mayam dugi maraktani Yuvras na laklibadu nungamagi mathakta leplaga magi thangduna thinduna tablapna hairei Johan thauna faba Johan Yuvras laklai ahangba maraktuda mana hairibadu kanadano khonjela du tabada makokna lingi makhom makutna miyoibagumna panba kharana Yuvras bu sinthungna koisilaklei evil demol tholakpa mikap tudagi atiyasu musin kre nong sukhakpa yawraklei mikap kharaduda awanbana pik thankre ahangba atiyasu ubada akiba pokani mataudu Yuvras bu hatlagi haibi matagum linsingdu saptra amaga loinana maya launa kathoktuna achakpa maibu loina kapthoraktuna Yuvras ki masada panana bataurai Yuvras mamit chejet usilaga thangsangdu magi mitmangda thamduna makhut oina thangi mayada amuktang khangchingchingduna makhuttu I thohalli aduga mamit khangpang pangkhoraktuna linching aduna kamthorakliba maibuldu magi thangsangduna amuktang haiduna yanbada masada panduna linching adu sanna paithoktuna tai Yuvras ngangsilaklay mamittu hena mana mamit ngangsinba helikai magi thangsangki maya thauba helakpani amamamta oina yanduna thawai manghankre ibil mayamdu linching adu Yuvras ki khutta maithiba nangkre henjinba ngamde phatraba ibil sing aduna tapna manil oirakpada Johan amu Yuvras ki mangda tholakduna magi tenjaiduna kaplakpada
Yuvrajki mapambomda khetuna soklei I thoglai makuttu chaina Yuvraj pairamba thangsang adu laimaida takre adugumba mikoptuda Johansu magi fatraba mahu chemba saktina Yuvrajbu hatnaba honaraklei Yuvraj makut soklabada pangal hantharabasu thaunadadi handri muknare anidu takraba thangadu Yuvraj khunduna makut chena paisinkhre sakti chenba ngaktani muknabada henjinba ngamde adubu haiba singba landa thauba Yuvraj nadi lakjaba helaktuna Johanbu magi maya thauraba thangduna mathabakta yungsinkre Johan masu paithoklaga leiriba nungjaw amada yesinduna tai Yuvrajna ei prajagi yummai thaduna awa khonjal tahankiba Yuvrajna nangi hakchangsu maisha phangangane asi hairaga tusinduna leiriba Johangi hakchangduda mai thohanduna langsilai Yuvrajna maisha-duna Johandu koilau lawi ningthaulok mapan oibana isingda songthaduna maidudi laina muthatpa ngamkhre adubu Johan ising maraktudagi ichochona Yuvrajta yenglai mamit khana Yuvrajti nung mathakta lepduna adumaklai pangal leitrabada thawaiduna maruni khalaga thawai adudi hingnaba Johandu mafam adudagi paikhre amuba leichilgum atiyada manil oina paikriba Johanda Yuvraj yenglaga amuksu makutta pairiba thangsangdu chena paisili pangdabani khana chenkraba Johan Yuvraj nadi handuna tanarudre magi marai bakta asokpa yahoriba mayamdo amuk ningsinglakduna Yuvraj ningthaulok thadoktuna laklai Mana konung yorokpadadi achakpa maidi mulamlei adubu asokpa kaya adudi yengnanaba koichen chenari pumlanglangi konungdu praja amata asoi angam yawba yaroi haina loya lakpana yathang piraduna angamba amadi manai masin kaya singdu yawna kanna hotnari Yuvraj naduna leiriba leichiklenbu ningsinglai yaroi haina thingkrabasu chatninglaklei leichiklengi manakta adubu konung manungda thokliba thaudokduna mahak chatpa ngamdre pambomdusu I tap tap tari mahensana mayambungi asokpadu uraduna sensilai Yuvraj hidak hapnaba tawse yamna soklasini kaishu tawde yan heigide praja amadi lanmi kyam sokle khara thina sokpos yawre praja gi yumphau mai tharamne Yuvraj makhoi gise aikoi bu usitawani makhoi gi mathakta laman khumsi Yuvraj makhoi gi leibakso ngasi aikoi gi konungda fangliba awa maisasi fanghandaba yaro Yuvraj manau gi lemjumda pop pop thaduna hairi ngaiko hojik sawat bayadre lechiklen khoididi nang chalurabra makhoidi kaishu tawdabra wahangduda mahensana Yuvraj ta yenglai aukhumdi pirakde Yuvraj amukasu ma masa kalabra ai mabu uningi mahen ipugi akan baya thakse inba ai ngamdre yamna ware mahensana hairudugi ona tainabada onana hairi Yuvraj iyamna thokle chase anabadu fararoi manungda sakshi machin manau anigi mataudu apokpa loya lakpana uraduna manai masenga loinana machin manau na leiriba adomda laklami mahen nayambung kari tawre pabu Johan ga muknabada asokpu khara yaukre loya lakpa macha pari ahangi sakfamduda yengduna hairi ichaki maithongda tariba awabagi mamisidi karigino Yuvraj saklo lawba hiba misakni sora masang na hondoklaga sakfam hongduna hairi nachagi awabadi yam khre pabu asi hairamlaga mang thaduna Yuvraj jatkre mahensanana loya lakpada haifet yenglami aduga masu matung inagre mayambungi loya lakpa chingnaraduna magi manai amada tapna hairi ichagi ahongba si karino khangdoknaba mabu kupna senaw angamba phagare ningthore chingnabadi leijai adubu Yuvraj na adumak tawramgani haibadi ai haiba ngamjaro thawai mangani kijai wafamdu nanai na hairabadi asengba khanglaba kanda nanai ining thawda hanga chagi loya lakpa nupa aduda wahang amaga loina na yengai
Karino hayo haiba mityengni adubu manai aduna haibada kiba matawduna hena loya lakpana khangning behelakle. Karino angamba loya lakpa ingonda walot kano. Angambadu mamai luktaduna tapna haiba haurai. Yubraj ki wakal haksang amadi tha. Wahay du fauba mapung phana haidri. Karomdagi kamdawnano thangsang amana hairakpagi khonjel amaga loinana. Loya lakpagi manakta leplamba nupadu laimaida haitharakle. Laimaiduda ikhengna icheladuna chentherai. Hangatna yengbada Yubraj tu akiba sakfam amaga loinana leptuna leirami. Loya lakpa angakpa amadi asawba ani punsinkre. Ipagi Yubraj manglaknabagum ahingduda risi khanghaw hawgalai. Masa pumba humangna pumlupluple. Makut ani du thanggatuna yamna munna yengi risidu. Kari mangno aina manglibas hojik aina uriba saktamdo. Uriba saktamdo karino haiba risi masa sugyan tade. Manglantay bang anigi langdayda punsilila saruk yariba. Karambana manglan karambana taybang. Ahingba thawai panbra e karamba sangsarda poklaga punsigi lila phambaksida leplibano saktam amana lauriba saklon anisi karino aise kana